калі я слухаю вулічных музыкаў менскіх, то думаю, што яны павінны быць на вялікай сцэне, яны павінны ездзіць на гастролі, яны, а не я. Не чувство лужиц, то чувство, что это все не просто так. Характером, когда глаз сузится, подобри покрепче мой чердак. Славе мой взгляд застывший, разбуди на своей щекой. На моем чердаке мыши устали, ушли на покой. Выходжу на сцэну, адчуваю сорам, таму што разумею, што так прыгожа, як нашыя вулічныя музыкі менскія, ніколі ў жыцці не змагу спяваць. Ну, але такі... Ну, але што зробіш? Што зробіш? Даводзіцца. Хто гэта такі? Гляньце. Итак. Расскажите, что за свято. Трэба ехаць дамоў, бо рано ўставаць. Але выйшаў, там граюць вулічныя музыкі. Яны спяваюць як анёлы. Вось. І я пачаў здымаць просто іх. То есть вы прокачиваешься влог. Здесь, до речі, вытяжки недавно. Не, там прикольно был фестик зладил, там поэты понаехали. Шмат пілі, все такое, лінёў, мне сподобалося. Вось бачыце, нечаканая сустрэча адбылася з самім Сергеем Башлыкевічам. Сергей Башлыкевіч — гэта беларускі бар, музыка з гумарам. Выезд у горад Гомель будзе ажно ў 8:30. Гэта пякельна рана, але вечаровы Менск не адпускае, не магу пайсці спаць, таму што летні Менск — гэта рай. Людзі прыгожыя, в агню спрэс светяцца, зяюць. Райская пора. Ведь он самый, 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 самый красивый. И самый, самый, самый желанный. Самый, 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 самый доспевый. Засыпай меня под окном. Hello. Классное название. Ранок нового дня, напереди дорога куды? У Гомель. Поедем разом с нашими сябрамі амбасады Швеции и будем музычна садзейнічаць дружбе братэрскіх народаў. Кожную літарку трэба прапіваць. Галосна асабліва. Язычныя трэба вельмі добра праартыкулировать. Ось як бы я співала. Пецан сумуе. А як от нельга співати? А як би я співав? Як би то я не ведаю, як нельга співати, я зараз проспіваю. Пецан сумуе, да помогу йому я. Чекай, ти зараз співаєш як Макс Корж. Ні, я зараз не співала голосні літери, язичні вяло пропівала і маль що скивицей своей не користалась. Ну что, идет кто-нибудь? Есть веселая гульня, назови свое имя. Так идти полечим. Вы готовы, сябры? Прогучить як лишь по 5. Треба вам ім'я назвать. Ви готові, сябры? Починаем мы тады. Прошу вас усіх, хто ще не знайшов місце, займати його. Ми маємо велику програму, складану програму. Вельми рада вітати вас усіх, хто знайшов час завітати сюди, в маленьку Швецію. Хочу от усіх нас, от усіх амельчан подякувати команді вашої Кристина за ті добрі проекти, за ті добрі з'яви, які ви приносите до нас, до білорусів. Вельми рада вітати вас на День Швеции у Гомеле. Мы уже не первый раз приезжаем у ваш город на запрошение областной библиотеки. У вас нет живе шведа в глубине души. Согласна. Адмова друховиков. Адмова друховиков. Александр, я могу пока брать у вас интервью, я разумею, вы робите это спокойно. Доводилось ранее избирать подобные речи? Нет. Итак, собі, блискучую перемогу в этом конкурсе. Не тратьте життя на даремные жарсти. Пам'ятаєте текст? Образи не сварки, разборки за правды. Спробуем.
Кокобай. Обеденный перепынок. В бургерной заказали драники со сметаной. Черный бургер. Салат 2 ре. Драники 3 ре. Сравним с литовскими драниками. А так такие же жирные. Сытно. Наша организация Share Music and Before Меняться. Мы работаем с людьми с разными особенностями, потребностями. И мы занимаемся культурой, мы занимаемся музыкой, танцем. Вчера мы целый день работали с группой людей, где есть и музыканты, и люди с особыми потребностями. Я умею, я могу, я умею поднять ногу. Я умею, я могу, на одной нозе стою, песенку свою пою. Я умею, я могу. Зараз разом співаємо. Я умею, я могу. Я умею, я могу. Текст у нас сьогодні. А музику ми разом. Сами перечитываете книги Я, про Фіндуса і Петсона? я несколько книжечек читала. Ось, мені подобається, що для діток це круто, дітки люблять. Я умею, я могу поднять цю вишину. Хто отважный может быть, сможет взять и повторить. Крутану руками и отштовхнулся от земли. Поглядаю в вишеню, песенку свою п'ю, а зараз у нас припів. Пам'ятаєте, які? Поїхали. Я умею, я могу. І як використовувати ту діафрагму, коли ти співаєш? Ну, це не так просто. Її треба почути, її треба відчути, і повинна бути вялізна практика. Наприклад, да, без діафрагми. I believe I can fly, I believe I can touch the sky. Да? Ну, голос такий слабенький. І я шмат ще горлом робила гэты гук, да? А коли діафрагма, голос він тримається. Быццам у яго ёсць некая такая основа, опора. І гук зусім інший атрымоўваецца. I believe I can fly, I believe I can touch the sky. Мой друже лачай, я Богу тяжаю. Як тільки умію, як тільки могу. Зараз такі танці.